Twipi kinong athip teng le kongtol ding atamin, twipi kinong, akinon khoh teng le kongtol ding kimu jou tapoi tia kaseina a comment bol ho kahin reply ding ahi, na ngai uvin. Twipi kinong athip teng le kongtol ding mi atamin, twipi akinon khoh teng le vang koima kongtol ding akimu jou ji tapon ahi. Ipi kiseina ham ahe hen nasei vo loi te ho, comment a kiheto u hite. Tua hi twipi kinong athip teng le kongtol ding atamin, twipi kinong khoh teng le kongtol ding kimu jou poi tia kana sei chu. Comment a he hen nasei vo tia comment bol ho chu kahin reply ding ahi, na ngai uvin. Amasapen a hi hile, hiche phone a hi kahin reply ding ahi, na ngai uvin. Amasapen a chu le Phalhoi Lhingpa Chongloi. Thuboi le boi lai le thip beh beh a um ding, separate namu te, nanop nop in pao nana ti, tina ahi. O, ama chu hung eng ham ahin, hethem jeng ute, imacha chu ahet lou hinta. Bana Khongsai Pau. Bazar ni teng mi atamin, bazar lou ni teng mi um ji tapoi ti ni, mi suahsi tah chanu Karbi Anglong lanu. O, hijeh ham nang hetna ti chu ham o. Aphe e, nang gel gel chi sah jeng ute. Bana chu Jacob Singson, like. Thank you, sopi Jacob Singson. Bana hi kit ne. Gary Hanghal, are you single? Thengnei Vahlhoubom. No, no. Oh, yes, yes. Mihem jouse single kisoh kei. Haobou, thunop te lamkai ding atam, thu anop lou te lamkai ding jong kimu jou lou. Sopi nasei dih vale nge Haobou, naching vale. Haobou. Judith Kamtang Haokip, ole, ole. Lungset vangse, thuchih nahe bou ve vahse. Kahe tho nai e sopi nasei hih ma chun. Bana hi kit na hile. Thinglhang sum kol vei, okay. Genthei Mangneo Haokip. Minno Lhouvum. Thil nahin post teng comment bol ding atamin, imacha nahin post lou teng comment bol ding um ji poi tina ahi, ati e. HJP ti Khongsai. Naha hijeh ham kana het lou chu, ken ti doh chu ham. Keilen Langel. Mingol kahi tina ahi, hijeh ham. Miching kahi tina joh ahilou o. Migilou pa kahi. Gal um teng lamkai ding mi tamin, gal um teng lamkai ding umlou. Proverbs ahi, adih tho ve. Kisuh nong kit lou, kito, kisuh nong, kito nong le lamkai ding kichu ngen nahiu hi mem. Nang sei chu eimi ho contact sa vang adih tho ve na, vannoi leiset pumpi level a kisei hi chu. KT Mang Haokip. Hahsa thoh nom lamkai umlou, um nom, nom lai lai ma phatchom di phat bol lamkai nom. Ahah jep min dang uva asei kisei vanga kichapang bol pou te. As mipi athlete neo FPI hi alen tamlou chu thu he thei chapang ngen ngen na chu bai bai kidong he chu gel thei min. Panai. Doupu Hangsing, tulai nalak thim hitante. Kaden. Hal nga kilak ta hila kilak thim ti o sopi. Min JR Min Min. Nipi laiya tuilung hol ho kisei na hilou ham. Ala tuiya kijih pet na jun kijih khun ti ham le. Kati poi. Janggin Thangneo, underwear athah pet le akicheng nom in alui teng akicheng nom tapoi kiti na hilou ham. Oh, kahe poi hi di pa ha. Chan chu ihe twipi kinong tia kasei na a comment bol ho kahin reply na. Aban na ho jong comment dingin ana kigo lang. Mangminlal San, Mangminsei Sando, ka u Lhingnei Vahlhoubom. Mai them ji e. Nasei kai thei poi a sopi. Ta kahin video ang comment bol kit uvin lang kahin reply kit diu hi o chong hi.